Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан «Навигатор» информаци ресурсӗн пуххине тултарса ҫитернӗ. Унта 125 организацин 1200 ытла программине кӗртнӗ. Унта ачана килӗшекен кирек мӗнле хушма ӗҫе килтен тухмасӑрах суйлама пулать. Чӑваш Енре ҫак ҫӗнӗлӗхпе кунсерен 800 ытла ашшӗ-амӑшӗ усӑ курать. «Навигатор» ӗҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центрта анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унта кунсеренех ачасем валли ҫӗнӗлӗхсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл е ку центрта мӗнле пӗрлешӳсем пуррине, вӗсене хӑш педагог тытса пынине, ӗҫ вӑхӑчӗ миҫеччен пулнине кӑтартакан «Навигатор» сайта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алина Филиппова тӗрӗслесе пӑхма ӗлкӗрнӗ те. Вӑл хӗрӗн тавракурӑмне аталантарас, ӑна ал ӗҫне хӑнӑхтарас тесе Андрианов ячӗллӗ ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центра илсе ҫӳресшӗн. Кунта пурӗ 89 пӗрлешӳ ӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен вара вӗсенчен 62-шне «Навигатор» урлӑ ҫырӑнма пулать. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти пултарулӑх центрне ҫӳреме шутларӑмӑр. Сайт центрне кӗрсен навигаторпа ҫырӑнма пулать. Унта питӗ нумай кружоксем, пире питӗ килӗшет, питӗ меллӗ те ансат. Ман ача 15 ҫулта, Настя, вӑл алӑ ӑстипе юратать те эпир унпа ҫӳретпӗр. «Волшебный мир красок» ятлӑ теҫҫӗ кружокне. Тӗрлӗ тӗслӗ кружоксенчен ҫавна суйласа илтӗмӗр. Бисерпа тата пӗчӗк пуканесем ӗҫлемелли мелпе ӗҫлеме юрататпӑр. Ал айӗнче компьютер е интернет ҫыхӑнӑвӗ пулмасан та кулянма кирлӗ мар. Центрта ӗҫлеҫҫӗ уйрӑм пӳлӗмре методистсем, вӗсем ҫырӑнма пулӑшаҫҫӗ. Марина Никина центра ывӑлӗпе хӗрне илсе ҫӳрет. Ташлама юратакан хӗрне хореографи пӗрлешӗвне «Навигатор» урлӑ ҫырӑнтарнӑ. Унӑн ывӑлӗ вара йывӑҫпа ӗҫлеме юратать. Коля килӗшекен кружока хӑех ҫырӑннӑ иккен. Центрта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 14 ҫул тултарнӑ яш-кӗрӗмӗн ҫапла тума ирӗк пур. Центра ҫулсерен 4000 ытла ача хушма пӗлӳ илме ҫӳрет. Вӗсенчен пине яхӑнӑшӗ хӑйсене килӗшекен пӗрлешӗве «Навигатор» урлӑ ҫырӑннӑ. Центрти ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлӗхлӗ сайт пурри ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатнипе пӗрлех хушма пӗлӳ паракан вӗрентекенсене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать. Ҫӗнӗ меслет ачасем мӗнле интересленнине те тӗпчеме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.